ngasi hiyangai thanil purnima numit tang manga tha tara mathoi singani kunga manga ing yumsagi sanumit asi oiba rasi phal miyam da pijari mes rasi gi phal haraw nungai jaba pausu nungai ba tajaba maruma pangna sanbi numit wanom thonom di kanaroi yetna bana mang jagani leisa pakhang yi oina ningba thungani thoni polam leina pu kismis bris rasi phal asa chawba mitop loina ba miwa loba karimata kanaroi haksang sunungai ba wat kani sangsin khrabadi halanu marup loino leisa pakhang yoina laibak phaba wat kani thoni polam lei angau ba seng mithun rasi gi phal thajadana khuraki ina lai saba nolukpa hitrabadi waba numitni imung manungi wa sendong tanba amadi thona phudopadi yai leisa pakhang yoina laibak phai thoni polam lei angangba karkara sigi phal haksang nungai bata natana pangam daba thabak sulaina pangani sendong phangjagani apha punangba wangang heiba watpadi lei leisa pakhang yoina laibak phagani thoni polam lei asangba kismis singara sigi phal miyangi matengna nungai jagani miga punna thau pangminnaba sakhutkani khanthadana khut ba miwa hena thajabadi apang tarani leisa pakhang yoina nuksibana chanbigani thoni polam lei higo kanya rasi gi phal lai guru amadi miyamna tengbang ningba lei chillum ganu napan yamna tawrabadi naran mayeng taba sarang nabana phangba yaba panba leigani leisa pakhang yoina nuksibana sale thoni polam lei chini angangba tula rasi gi phal ningba thungani afaba thabak panghoba soidana mahe yangani asawba phathadraba angambagi manak nagluraba naran mangba soiroi leisa pakhang yoina nuksibana sale thoni polam leya sangba kismis brisik rasi gi phal wanom thonom kanagani mangphadraba lan phangani nachana nai sakhutkani khanba khangbadi kallu maruma pangna yanaba satlu mangba leiroi leisa pakhang yoina ningba thungani thoni polam lei higo dhanu rasi gi phal ningjabadi arema tarabasu thajadaba mafamdagi kanaba phangani angamana chanbiba yengnabana su kanaba pirakpa yaba lei mit na singo leisa pakhang yoina nungsi maridi phagatkani thoni polam lei angauba makara sigi phal ningma mapa sadrabasu pangi khanba thabakta ninghanaganu thona phudu nachana nai mateng lo chauna kanagani mina usitkani leisa pakhang yoina laibak ta tamde thoni polam lei angauba sangom kumbara sigi phal haksang nungai ba watpa mare yetnabana mangjaba lei thiba humba kallu yengnabana di ngamjagani ngakpigani yetnabadi ngamjagani afaba mingsat phangani thabak pangani leisa pakhang yoina laibak phagani thoni polam lei higo arweboina minna rasi phal asumana pamai oigadaba numitni palamba thabak pangbagi nungaiba su leigani chin kanbana kainaba ngaingamdabana apha punmadi lei leisa pakhang yoina hena thajarukhinu thoni polam lei higo matang asida lojari mayamda pijaba ngasigi oiba rasi phal punaupu khurumjari